Eivor, heureux de te voir. Où sont les Saxons? On a besoin d'eux pour prendre cette forteresse. Patience. Rixidge a promis une armée. Qu'en est-il de Yor et Ljuvvina? Ljuvvina est à l'avant avec une douzaine d'épées de Jorvik. Viens. Nos alliés saxons ont atteint Magnis. Mettons-nous en marche. Où est le Yarnatan? Il va venir? Retrouve-nous près de la forteresse. Là-bas, nous établirons. Halfdan n'est pas au fait de notre plan, mais il ne tardera pas à en connaître l'issue. Ce plan... il me met mal à l'aise. Ce sera un beau combat. J'espère que Faravid a établi un pont solide. L'armée de Faravid. Aujourd'hui, vous pourrez retrouver votre gloire. Songez-y. Nous avons eu tort de suivre Ulf, et nous allons nous racheter en nous joignant à toi. La bataille est pour bientôt. De nouveau sur le champ de bataille, mon vieil ami. Oui, mon Jarl. Comme autrefois. Qui es-tu pour parler d'autrefois? De ce temps où ma parole était de bronze. Ces années où l'éclat de ma gloire éclairait le monde. Comment oses-tu parler de cette époque, alors qu'elle n'est rien pour un traître comme toi? De qui tiens-tu ça? Mon vassal saxon est plus loyal que tous les hommes de mon armée. Rixidge, ce démon à langue de velours. Peut-être, mais d'une fidélité sans faille, maudit traître. L'un comme l'autre, vous êtes des renégats. Tu es un malade, Halfdan. Tu vois des traîtres derrière chaque feuille, sous chaque caillou. Un malade. Tu n'y avoir agi en cachette. Arrêtez de vous chamailler tous. Nous sommes sur le point de combattre. Gardez votre rage pour l'ennemi. Ljuvvina a raison. Menons cette bataille et mettons fin à la guerre. Pour l'instant, rien d'autre ne compte. Regardez. Les pics t'envoient un message. Dresseur de corbeaux avec moi. Ta langue affûtée comme une lame saura les amener à se rendre.
enculé! Ces Pictes sont venus en grand nombre. Pour combattre. S'il s'agit d'une ruse, fais ce qu'il faut. Prends ton arme et fauche-les comme les blés. Retourne d'où tu viens, au-delà du mur. Les Romains ont bâti ce mur pour nous retenir. Ils ont disparu, et nous sommes toujours là. Un jour, vous aussi, vous disparaîtrez. Mur ou pas, nous avons plus de dieux que toi. Nous n'avons peut-être qu'un dieu, païen. Mais nous avons davantage d'amis. Qui est le roi légitime de Northumbrie maintenant? Le royaume a parlé! La sueur du combat. Avec moi. Attention! Ils cherchent à nous brûler! Chargez! Que les Scalds se souviennent de nous! L'ennemi envoie des flèches! Faut que j'abaisse ce pont-levis. Allez! Que les Pictes s'en remémorent dans leur enfer! Un dernier coup sur la brèche!
Attention à ces ripostes! Pour Thor! Pour Ragnar! Pour Halfdan! Le goût sucré de la victoire et de la défaite de Rixit. Était-ce lui l'épine dans mon flanc? Le traître que j'ai tant soupçonné? Ne parle pas trop vite, Halfdan. Rixit vit peut-être encore. Ce Quar a dû mourir dans une congère quelque part. Peu importe. Ce jour ne sera à nous qu'après avoir trouvé son corps. Alors ne te réjouis pas. Eivor, qui vole comme l'aigle, ou croasse plaintivement. Envoyez! Tenez le mur! C'est l'heure de payer. Frappez comme ça. Acculé.
Rixidge! Là-bas! Il s'enfuit vers le nord. Tu rencontreras les esprits, traître! Fidèle conseiller, je t'en prie, ramène-moi à Jorvik. Que mon cœur expire chez moi. Je n'ai plus aucune faveur à t'offrir, Rixidge. Tu marcheras bientôt derrière ton dieu. Mais je ne vois aucune lumière. Je ne sens aucune chaleur. Seulement ténèbres glacées. Une grotte. La porte de glace de l'enfer t'accueille. Qu'est-ce qui m'attend là-bas, Eivor? Dis-le-moi. Une fin de traître pour un fou déloyal. Il était le héros des histoires qu'il se racontait. Un Saxon qui aimait son pays. Tu ne peux pas le lui reprocher. Tu n'as pas entièrement tort. Il n'y aura plus de roi saxon à Eivor. J'ai assez joué les marionnettistes. Le sort de ce comté reposera sur mes seules épaules. Tu porteras donc la couronne, et le fardeau de plus qu'elle représente. Oui, mais je ne régnerai pas seul. Mes amis et mes alliés, ils m'aideront à tenir debout. Allons discuter de notre alliance à Jorvik. Laissons ce roi à son domaine hivernal. Moira, Halfdan est par ici? Bienvenue à Eivor. Halfdan est sorti avec Paravid. Il ne devrait pas être loin. Allez, courage! Demande-lui de venir se remuer le croupion. Ouais, je n'ai encore jamais bossé avec quelqu'un. On lève nos cornes ensemble? Pour gagner, il suffit de boire plus vite que moi. Ah, c'est d'argent ou de courage que tu manques? Thor lui-même ne pourrait pas me battre. Halfdan n'est pas là. Où peut-il être? Inspecte les alentours, Sénine.
Rexige, voilà qui ne m'étonne pas. Je suis laissé surprendre. Mais c'est ma faute. Le brouillard est tombé et je n'ai pas réussi à voir la forêt. Mon vieil ami. Il y a longtemps, nous avons attaqué cette mer de chariot sous le couvert de l'hiver. Tu te tiens à mes côtés depuis de nombreuses années. Avec fierté, mon frère. Bien. Allons partager le baume de tous les tourments. D'où victoire du clan. La cérémonie doit commencer. Ne faisons pas attendre l'assemblée. Eivor! Oui, allons-y. Allons inscrire nos noms dans l'histoire. J'accepte tous les adversaires. Moira, comment va la vie à Wick? Bien. Il y aura toujours des gens à qui je déplairai. Mais c'est à moi de dompter leur colère. Alors pour l'essentiel, oui, tout va bien. Laisse un peu d'hydromel aux autres, Faravid. Ah, il faut que je te remercie, Eivor. Pour tes conseils comme pour ta lame. Rien n'aurait pu arriver sans toi. J'ai un nouveau frère, comme Halfdan. Pas par le sang, mais par les batailles que nous avons menées ensemble. Grâce à lui, j'ai appris que les liens du combat sont plus profonds que les entailles des lames. C'est une leçon que je n'oublierai pas. Des paroles de poète. Viens, allons nous noyer dans l'hydromel, au nom de l'amitié. T'es assez amusé? Le couronnement est pour bientôt. Je m'amuserai plus tard. Allons faire de toi un roi. À Eivor et au clan du Grand Corbeau de Mercy, nos nouveaux alliés, par le sang et par la gloire. Au roi Halfdan, à qui je lève ma corne et mes lèvres pour offrir ce compliment. Cime couronné, solide chaîne des Valkyries, tisseur de la sagesse guerrière, puisses-tu vivre et régner longtemps. Skål! Moira, quel est ce métal? Il est mou comme les tuyaux romains. C'est du plomb. Un métal toxique. Et est-ce le plomb qui a rendu fou les Romains? Un métal peut-il faire ça à un homme? Oh, Dieu du ciel, oui. Les Romains ne le savaient que trop bien. Et ma pauvre mère. Elle s'est servie si longtemps de coupes telles que celle-ci, qu'elle... Toi, toutes ces années, tu m'as nourri de poison et m'a fait perdre l'esprit. Mon vieil ami, allons. Ta maladie obscurcit ton jugement. Cette maladie n'a rien d'un accident. Tu avais ma confiance. Range ton arme, Faravid. Eivor, fais-lui entendre raison. Il est vieux, malade, et son esprit est... Silence! Tu veux ma mort, chien enragé. J'ai été idiot de ne pas le voir. La trahison ne saurait rester impunie. Après tout ce que nous avons accompli ensemble, après toutes nos victoires, si un membre de mon clan était coupable d'une telle traîtrise, je lui arracherais la chair des os. Tu n'es plus le guerrier que tu as été.
Il doit mourir et être jeté au loup. Reprends tes esprits. C'est la fin de notre route. Debout, maudit traître. Lève-toi et bats-toi. Mon vieil ami, tu te rappelles l'époque de nos courses à cheval à travers la contrée? Tu étais rapide, tu gagnais toujours. Parce que je te laissais gagner, mon Jarl. Je vais te laisser triompher une dernière fois. Nous nous reverrons dans la halle des morts. Halfdan, il faut que je parte. Je pars pour la Mercie. Je rentre chez moi. Alors emporte ceci. Un gage d'amitié. Un lien entre nos clans et un symbole des souffrances qu'il a fallu endurer pour parvenir à la paix. J'espère que nous avons bien fait. Il semble que le vent me ramène à Randvi. Autant lui annoncer la nouvelle. Et à Sigurd. Cela nous arrive, oui. Pourquoi? As-tu remarqué des changements chez lui? Se montre-t-il plus morose ou indifférent? Il me semble davantage songeur, introverti. Songeur? C'est le moins qu'on puisse dire, oui. Il parle souvent comme si les dieux venaient lui chuchoter à l'oreille. Nous vivons des temps étranges, Eivor. Parmi des gens plus étranges encore. Sigurd fait peut-être partie des élus. Mais qui pourrait l'affirmer? C'est vrai. Randvi, qu'est-ce qui se passe? Une autre querelle, j'en ai peur. Et Holger est encore une fois en cause. Tu veux rendre jugement? La justice est le fardeau du Jarl. Cela revient à Sigurd désormais. Il refuse de quitter ses quartiers. Tu es le seul noble capable de régler cela. Je ne sais pas. Ce n'est pas ma place. Je t'en prie. Seulement jusqu'à ce que Sigurd ait repris des forces.
Très bien. Allons-y. Gudrun, Holger, approchez. Exposez votre point de vue, et après vous avoir entendu, je rendrai mon jugement le plus vite possible. Gudrun, à toi de parler. On m'a volé, Eivor. On a abîmé mon bien. Il y a 3 jours, j'ai découvert qu'il me manquait de la toile à voile. Je l'ai donc cherché dans toute la colonie. Et en passant devant chez Holger, je l'ai vue, affichée aux yeux de tous, et barbouillée, couverte de gribouillis et d'histoires stupides. Mensonge et calomnie. Silence, Holger. Tu connais les règles qui s'appliquent au procès. Bien. Gudrun, qu'as-tu fait après avoir découvert ta toile à voile? Je suis allée lui réclamer de l'argent, car on ne peut vendre ni troquer une voile couverte des gribouillis de Holger, n'est-ce pas? Tout ce que je demande, c'est qu'on me rembourse le bien qu'on m'a volé. Mais il refuse. Donc, Holger a pris quelque chose qui t'appartenait et l'a abîmé. Et tu veux qu'il te paie cet objet. Est-ce que j'ai bien compris? Absolument. Holger, qu'as-tu à dire pour ta défense? Il y a quelques jours à peine, j'ai trouvé un tas de déchets moisis sous les quais et j'ai décidé, de mon propre chef, de récupérer ce que je pouvais. Mon but était de me préparer une nouvelle toile, voyez-vous, en vue de mes futures œuvres artistiques. Et cette toile à voile, n'est-ce pas, était tant recouverte de détritus que j'ai cru à tort qu'on l'avait jetée comme une marchandise indésirable. Je vois. J'ai agi, Eivor, en toute bonne foi, je le jure, car un voleur serait-il assez bête pour exposer les fruits de ses méfaits? J'en doute fort. Et pourtant, celle-ci, là, prétend que j'ai volé et abîmé son bien, alors que je n'ai pris qu'une vieille chose moisie en train de pourrir par terre. Culot. Car en somme, la seule chose qu'on puisse me reprocher est bien d'avoir offert une nouvelle vie à un déchet. Je vois. Alors tu estimes que Gudrun cherche avec malice à récupérer quelque chose qu'elle avait jeté? Oui, voilà. C'est ça. Très bien, j'en ai assez entendu. J'aurais pu profiter de cette toile. Holger m'a privé d'un bénéfice potentiel. Ce n'était qu'un rebut. Aujourd'hui, cela fait partie de quelque chose de grand. En réalité, j'en ai augmenté la valeur. Tu devrais me remercier. Oh, tu vas voir avec quoi je vais te remercier. Silence! Laissez-moi parler. Après mûre réflexion, il m'apparaît que... Qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce que tu fais? Il y a un différend entre Holger et Gudrun. Je tente de le résoudre. Cette tâche m'est réservée, Eivor. Et tu le sais. Garde-toi. Tu étais absent, mon frère. Je n'ai pas voulu t'ennuyer. Une excuse bien mince pour un tel affront. J'espère que tu t'es bien amusé. As-tu fini de chanter, mon cher Skald? Mon Jarl, comme je le disais... Non! Il suffit! J'en ai largement assez entendu pour rendre mon verdict. Depuis que je te connais, Holger, tu ne fais que travestir la vérité. Tu affaiblis l'esprit des enfants et pervertis celui des hommes. J'ai été trop tolérant envers toi. Et au lieu de vivre modestement en tant que Holger le menteur, tu persistes dans tes méfaits. Tu deviens Holger et voleur, et dérobes à une femme ses marchandises, au nom de tes histoires idiotes. Jarl Sigurd, non, ce n'est pas... Tes actes ne peuvent rester sans conséquence. Ainsi, tu paieras à Gudrun le prix de 30 toiles à voile. 30 toiles à voile? Mais tu plaisantes. Cela me ruinerait, Sigurd. Ai-je l'air d'humeur? Sinon tu seras banni. Grand Jarl, si je puis... Je demande seulement réparation pour une toile. Le reste est... 30 fois! Et en argent! Tel est mon verdict. Eivor, je t'en prie. Cela ne te paraît pas injuste? Sigurd est notre Jarl et sa parole a force de loi. Que cela te plaise ou non. Tu vois? Bien sûr, mon Jarl.
Il en sera ainsi. Pardonne mon insolence. Merci, Seigneur, de nous avoir entendus. Veille à ce que la sentence soit exécutée dans les termes que j'ai énoncés. Si le besoin s'en fait de nouveau sentir, je serai là. Je tiens à te remercier pour ce jugement, Eivor. Pour être intervenu à la place de Sigurd, malgré ce qui s'est passé. Le pauvre. Je ne le savais pas si hargneux y réfléchi. Tu lui connaissais ses défauts? Non. Je l'ai vu par moments comme désemparé, inquiet, voire apeuré. Mais jamais ainsi. Non, jamais. Jamais comme cela. Faisons de notre mieux pour prendre soin de lui. Nous sommes son meilleur espoir de guérison. S'il n'est pas trop tard. En attendant, tâchons d'agir. Je suis entré en Örvikshire pour rencontrer Halfdan le Jarl, et j'en suis reparti avec pour allié Halfdan le Roi. Nous tenons enfin un serment. Bien. Très bien. Je me demande comment va Halfdan, maintenant qu'il est sur le trône. Quelque chose ne va pas, Moira? Je pleure pour la Northumbrie. C'est Halfdan. Ça a empiré. Il a le cœur brisé. Il n'est plus que l'ombre de lui-même. Avec la perte de Faravid et l'éloignement de ses frères, il vit dans la tristesse et la crainte. Je pourrais aller lui parler. Où est-il en ce moment? Il erre dans les champs de Pitcheringa avec son cher Beonton. Je vais le trouver. Merci, Moira. Pitcheringa est à l'est. Il suffit de suivre la route vers Scarborough. Nous avons besoin d'un Halfdan fort et sûr de lui. Ni gloire, ni espoir. Rien que la neige, aussi silencieuse qu'un défunt automne. Debout, Halfdan. Je te ramène à Jorvik. Allez, debout. Un roi n'a pas le droit de bouder. Des hommes sont morts pour t'asseoir sur ce trône. Alors occupe-le. Mon frère Ivar, il est mort comme il faut. Il est mort en se battant. Tu as tué mon frère. Et tu ne m'en as rien dit. Tu me l'as caché. Ce n'était pas un secret. Ubbe le savait. Il... Laisse-moi. Non. Je suis là pour te ramener chez toi. Alors lève-toi. J'ai égaré mon marteau. Je crois que Beonton est parti le chercher, mais je ne suis pas bien, Eivor. Je vais le retrouver, ton marteau. Et ensuite, tu viendras avec moi. J'étais en route pour Scarborough. Si tu trouves mon marteau, apporte-le-moi là-bas.
Voilà Beonton, qui garde le marteau. Cet ivrogne a besoin de son marteau. Le phare. Halfdan attend. Ce marteau-là n'est pas fait pour être lancé, Halfdan. Souviens-t'en à l'avenir. C'est mon père Ragnar qui me l'a donné. Il l'avait pris à un chef finnois. Il était encore couvert de sang chaud quand il me l'a offert. J'avais 14 hivers. Ragnar Lodbrok a été un grand roi. C'est une flèche finnoise qui a tué ma mère. Elle était une guerrière au bouclier, aussi féroce que le loup qui a englouti le soleil. Mon père a juré de tuer ceux qui nous l'avaient prise. Et il l'a fait. À 14 contre 1. Mais c'était il y a des années dans l'Est. Et nous sommes dans l'Ouest, où mon père gît. Un tas d'ossements dans une fosse à serpents. Et pourtant nous sommes là, à encore parler de sa vie et de ses hauts faits. Comment est mort mon frère? La hache en main, attendant celle qui accompagne les morts au combat. Alors il boit avec notre père, en attendant la guerre de la fin des temps. Et Anton, mon chien, viens ici. Un chien pardonne toujours, mais il a besoin de toi, comme toute la Northumbrie. Fais une dernière chose pour moi. Allume le fanal que tous puissent le voir, et laisse-le brûler.
Merci, mon ami. Tu es toujours le bienvenu dans ma halle. Mes forces revenir.
royaume de Frise, nous honorons tes semblables païens. Votre acharnement à atteindre la perfection des anciens nous est bénéfique. Païen. La perfection est païenne. Bonjour. J'aimerais voir la carte des alliances. Quelles sont les nouvelles du Gloucestershire? Tu as peut-être remarqué que Gunnar n'était plus à sa forge? Il est allé dans le Gloucestershire à la recherche d'une épouse. Une épouse? Il est amoureux. Mais depuis quand? C'est en permanence le cas avec notre forgeron au cœur tendre. Mais il y a un bon côté. Il a demandé que tu le rejoignes. Pour l'aider à se trouver une femme? Et surtout veiller à ce qu'il ne se ridiculise pas. Il estime, je crois, que ta présence renforcera son image. Très bien. Je vais aller veiller sur Gunnar, ne serait-ce que pour le ramener en un seul morceau. C'est généreux de ta part. Rejoins le bourg de Gloucester. Tu le trouveras là-bas. Merci du respect et de la bonté dont tu as fait preuve envers Reinhardt. Il est le bienvenu parmi nous. Et toi aussi.